Hello everyone, jotono no phungaham te haino hai lamsok piu ani YouTube channel o tini phungai nai mase na habai di guys eru no khase ekdom koso mungai wati wana nai to khai eru kisa kisa no bor phai tongo ge yang nai de dum no kha koso moi tong ge tabo phungne moi songra nai ang puila ge dal moi songa nai tongo ge passport no akoro bujakta ge ta dal chiklai di khai ko guys sinogo dal hingke belekhen thokjago angbo thokjago ani logirbo thokjago te papulo belekhen dal thokjago abon bagai dal mang chalai sinogo bisriba ge tabo ang dal songoi dong tai ko munti noka munkhai no song mat chalai phungni ge tabo logio mosdeng dengina grana mosoko thangni mosdeng dengina khe belekhen thogo dalo ge guys tawo ge wati si phai nong khai ekdom nobor sip jawoi ekdom tong thok to hata wati phai yang papulo khe ekdom tong thok mane ekdom tam hinchana ekdom chi khogoi jong ekdom wati phai ge ne wati ne wati nyo kha se ham jago ekdom aram nang jago ta ge yang wati phai jong hai kun na hari guys ekdom tong thok nobor sip 2,000 years later. Hwngkhe tabuk hwngkhe 350 ta namoi tongo hwngkhe dukmali bazaro kisa thanglainya hwnai thang donglaimani ta hwngkhe baitsakao kajak hwngkhe norokno mwkhang rok phunukmani eta bagui hwngkhe andra gundra horung dokha aboni bagui hwngkhe tabuk thang donglai chung dukmali bazaro hwngkhe tabuk khe hati rok akorok se khaipaikha hwngkhe hati khaipro norok video phunukmani eta bagui hwngkhe borok belai kwbang aboni bagui hati rok khaibai se norokno phunuksiu hwngkhe yang thai sini swkang thalik paigrana hwnai thalik pai tongmani papulo thalik belekhen thokjago thalik hwngkhe asake hamjago hwngkhe bo ekdom aboni bagui bini bagui thalik kisa paina hwnai pai tongmani tabuk hwngkhe bazar hati rok akorok khaibai phirogoi tonglaimani ta hwngkhe amose papulo thwngjaknai manui nugo se painai hwnai kabui tongo hwngkhe ba pai marokha amose bo town na hamale spring ganang scooty kaisa tei pocket kaisa nawai paio hwngkhe angkhe gari nari mase gari khe nana soya hwngkhe ekdom obose chajagoi nai tongo hwngkhe yang bai bo haino sai tongo ekdom kaham chi nari hwnai hwngkhe yang papulo sida nawai paikha spring ganang scooty ta hwngkhe guys jikon naide amose 200 taka po o scooty se asake dam mani naide pocket hwngkhe 100 taka hwngkhe 300 taka wngkha hwngkhe tabuk hwngkhe yang station o phailajak hwngkhe bathagoi tonglaimani ta papulo ni buphano nasingoi tonglaimani nogo thanglai sinai hwnai hwngkhe guys tabuk hwngkhe chwng bazar hati rok akorok khaibai nogo phirok tongkha hwngkhe guys tabuk hwngkhe nogo sok phailakya hwngkhe nogo sok pai kisa achuk tongnaimani hwngkhe papulo pocket rok thwng tongo ta hwngkhe bini scooty naidi ko tini tumani obose 200 taka ekdom dam male naidi ekdom manui tamse dam sida mar o chikon sasa 200 taka mada mosangjak norok sabaila guys hwngkhe yang khe papulo bupha mayo khujagoi di pura mai chayaba momo chai paikha bo khai ekdom subrok nung tong hwngkhe tabuk khe ang norok bazar hati kaisa kari phunukmono abo khe chicken fried rice ani favorite iko chanai yango hwngkhe thalik papulo ni bata bo belai thalik thokjago hwngkhe yango khe mushroom no hwngkhe tabuk horo pengoi chanai guys yang khe thok chikon jati haikhe thok nogo tongko hwnai ta iko yang khe akran patla jat hwngkhe alo akran amondro songpro chana yango khe muya hwngkhe 40 taka marokha guys dam dangjabo khe kisa comment khaiui sabai di hwngkhe yang khe khamka sikam godok chana bagui lubiya rok bai ta godok chana hwnai tihaikhe 20 taka ni hwngkhe yang khe dud papulo ni banta dud kharna hwnai tihaimani ta hwngkhe yang khe alu rok berma rok hasing rok moso rok ta obo je tini ni hati khaimani norokno phunukbai khe naibai di je tini hati to mani kom no tabuk chwng chicken fried rice chawi nagrana mayo khuitongkha angbo diporo kaham khe mai chajakya aboni bagui mayo khuitongkha hwngkhe tabuk chawi nagrana chicken fried rice no ekdom motom bahing tongkha aske kothok khumulwng ni chicken fried rice yang papulo chai tongo samus bai khe nawai sajong khe chai tong tiro bobo ekdom thokjago hwngkhe bobo ang kahaino chicken fried rice rok hwngkhe chai tongo ta hwngkhe tabuk khe guys
horni mui songra nata hingke mushroom no pengi songnai tabuk horo hingke chicken fried rice rok bo sajak hingke asuk sajak lang mai rok aboni bagai obono simi pengi nanai mushroom no simi ta mai khe songoi paikha hingke tabo ang mushroom no pengna bagai haising kisa ranai hingke risum rok pias rok kisa ranai aboni bagai kisa khugui tongo ta risum rok akorok kisa pias rok kisa no ranai hingke haini kisa ke pengi chalainai ta hingke tabo omo khulina gina grinder ro hingke tarpore ang songsinai hingke bwtui kisa sa noroi songnai hingke bwtui kisa sa rui nagra khai ko haino kisa khai ta hingke tabo pias no gura khe rawui rwnai hingke o jaga o berma mangni maktham rwnai hingke guys naitongni hingke som kisa tia ririkha hingke tabo oro swtui kisa tia ririkha ta hingke tabo berma maktham bara riya do hingke maktham rwkhai simse muithokung belai rwkhai khao mui aboni bagai maktham hingke thik tongo ta hingke mushroom songna bagai mushroom sai tongo ang tabo hingke sui akui tabo ready khe ang bwtui no direct ri snai haino kholobui ri snai ta direct haino kutuk furu rwliya tei ko direct kholobui ri snai gas o box sawi ta hingke guys tabo ang gas o box ri snai ta mushroom no jotono ready sedi khai ri khatai ko hingke tabo songoi tongo tai ko hingke ta strap tongkhai no monai obo bisi to mona ni leria hingke tabo kholobui ri kha mushroom no hingke yang kutuk tongkha hwnei ang tabo korui tongo ta munti tongkha bisi mona leria bla mushroom rok aboni bagai ta strap tongkhai no kari painai kari pai horni mai chalainai ta hingke tabo paplun dut kisa muthung ri gana hwnei muthung tongmani ta ko dut skango tumani doi khai thangka ekdom burunjan dut mamai heke tini dut bo dam ting mono saimaya hingke tabo mui munti ko musmungkha munkha no hwnei mano hingke tabo kari o akui horni mai chalaisinai hingke tini bagi video asukno tata bye bye.